Shalom, and welcome to Learn Hebrew Now. Do you want to sound extra polite when speaking Hebrew? In this video, I'm going to teach you essential polite words and phrases, things you can say to make every interaction smoother, kinder, and more polite. By the end of this video, you'll know how to say please, thank you, excuse me, and even how to ask for help or show appreciation and much more. All in Hebrew, like a pro. Ready? בואו נתחיל. Let's begin. To say thank you, say תודה. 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 To say thank you very much, say תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. To say many thanks, say המון תודה. המון תודה. המון תודה. To say please or you're welcome, say בבקשה. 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 To say excuse me or sorry, say סליחה. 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 To say don't mention it. When someone says thank you, say אין בעד מה. אין בעד מה. אין, there isn't. בעד, for. מה, what. To say with pleasure or gladly, say בשמחה. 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 To say I'm sorry as a male, say אני מצטער. אני מצטער. אני מצטער. To say I'm sorry as a female, say אני מצטערת. אני מצטערת. אני מצטערת. To say I apologize. As a male, say אני מתנצל. אני מתנצל. אני מתנצל. To say I apologize. As a female, say אני מתנצלת. אני מתנצלת. אני מתנצלת. To say it was unintentional. For example, when you bump into someone, say זה היה בלי כוונה. זה it היה was singular male. בלי without. כוונה intention. זה היה בלי כוונה. To ask, may I please, and then continue the sentence, say אפשר בבקשה. אפשר, is it possible? בבקשה, please. אפשר בבקשה. To ask, can I? When speaking as a male, say אני יכול. אני, I, יכול, can, singular male. אני יכול. To ask, can I? As a female, say אני יכולה.
I יכולה, can, singular female. אני יכולה. To say, could you help me please? As a male, say, תוכל לעזור לי בבקשה? תוכל, will you be able, singular male. לעזור, to help. לי, to me. בבקשה, please. תוכל לעזור לי בבקשה. And when speaking to a female, say, תוכלי לעזור לי בבקשה. תוכלי לעזור לי בבקשה. תוכלי לעזור לי בבקשה? To begin a sentence with I'd be happy if, say, אני אשמח אם, and then continue the sentence. אני, I, אשמח, I will be happy, אם, if. אני אשמח אם. For example, you can say, אני אשמח אם תוכל לעזור לי. I'd be happy if you could help me. To say, may I ask a question? Say, אפשר לשאול שאלה? אפשר, is it possible? לשאול, to ask. שאלה, a question. אפשר לשאול שאלה? To say, could you show me? When speaking to a male, say, תוכל להראות לי. תוכל, will you be able, singular male. להראות, to show. לי, to me. תוכל להראות לי. And when speaking to a female, say, תוכלי להראות לי. תוכלי להראות לי. תוכלי להראות לי? To begin a sentence with tell me please, when speaking to a male, say, תגיד לי בבקשה. תגיד, tell, singular male. לי, to me. בבקשה, please. תגיד לי בבקשה. And when speaking to a female, say, תגידי לי בבקשה. תגידי, tell, singular female. לי, to me. בבקשה, please. תגידי לי בבקשה. To say, that's perfectly fine. Say, זה בסדר גמור. זה, that's, בסדר, fine, גמור, completely. זה בסדר גמור. To say, thanks for the help. Say, תודה על העזרה. תודה, thank you, על, on, העזרה, the help. תודה על העזרה. To say, I really appreciate this. As a male, say, אני ממש מעריך את זה. אני, I, ממש, really, מעריך, appreciate, singular male, את זה, this. אני ממש מעריך את זה. Or you can say,
I appreciate this very much. אני מאוד מעריך את זה. I מאוד very מעריך appreciate singular male את זה this. To say I really appreciate it as a female, say אני ממש מעריכה את זה. אני ממש מעריכה את זה. Or you can say, I appreciate this very much. אני מאוד מעריכה את זה. To say, that's very kind of you. When speaking to a male, say, זה מאוד נחמד מצדך. זה, that's, מאוד, very, נחמד, nice, מצדך, from your side, singular male. זה מאוד נחמד מצדך. And when speaking to a female, say, זה מאוד נחמד מצדך. זה מאוד נחמד מצדך. זה מאוד נחמד מצדך. To say, if you don't mind, when speaking to a male, say, אם לא אכפת לך. אם, if, לא, not, אכפת, concern or care, לך, to you, singular male. אם לא אכפת לך. And when speaking to a female, say, אם לא אכפת לך. אם לא אכפת לך. אם לא אכפת לך. To say, sorry for the inconvenience. say, סליחה על ההפרעה. סליחה, sorry, על, about, ההפרעה, the disturbance. סליחה על ההפרעה. To say, if this is not too much trouble, say, אם זו לא טרחה גדולה מדי. אם, if, זו, this is, singular female, לא, not, טרחה, bother, גדולה, big, singular female, מדי, too much. אם זו לא טרחה גדולה מדי. To say, nice to meet you. say, נעים מאוד. נעים, pleasure, מאוד, very. נעים מאוד. To say, thank you for your patience. say, תודה על הסבלנות. תודה, thank you, על, on, הסבלנות, the patience. תודה על הסבלנות. To say, have a good day. say, יום טוב. יום, a day, טוב, good, singular male. יום טוב. To say, good evening, say, ערב טוב. ערב, evening, טוב, good, singular male. ערב
טוב. To say good night, say לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. To wish someone a peaceful Shabbat on Shabbat Eve, say Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. To wish someone to have a good week, say Shavua Tov. Shavua, week. Tov, good, singular male. Shavua Tov. To say good luck, say בהצלחה. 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 To say have a pleasant rest of the day, say המשך יום נעים. המשך, continuation, יום, day, נעים, pleasant, singular male. המשך יום נעים. If you want to download the worksheet for this video, join my Patreon page. You can find the link in the description below the video. And if you enjoyed this video, press like and subscribe to get notified when I release more videos. For now, להתראות. Goodbye.